Личӧд серти лекарствояс ньӧбӧм могысь видзасны матӧ 3 миллиард шайт. 200 миллиард вичмӧдасны республикаса бюджетысь, 500 миллион сетас федеральнӧй шӧрин. Таво кежлӧ Комиын олӧ 72 сюрс морт, кодъяс вӧдитчӧны та серти регионса да федеральнӧй личӧдъясӧн. Шӧркодя ӧти морт вылӧ тӧлысьнас урчитӧма 1200 шайт. Но збыль вылас видзӧны кык сюрсысь унджык. Та вӧсна регионса бюджетысь ковмӧ видзны унджык сьӧм, висьталіс дзоньвидзалун министрлысь удж вӧчысь Татьяна Марунич. Коми Республикаса психиатрическӧй больнича быд во вермас видзтыны би вылын матӧ 2 миллион шайт. Сэні кырымалісны сідз шусяна энергосервиснӧй контракт. Та дырйи жыръяс да больничалӧн йӧрын вежисны 2000 лампа. Найӧ кутасны сотны этшаджык би. Подрядчикам были... Подрядчик став уджсӧ бура вӧчис, мый вӧлі тшӧктӧма, ставсӧ артмис збыльмӧдны ас кадӧ. Контракт серти подрядчиклы 7 во чӧж колӧ дӧзьӧритны выль лампаяс, а ковмас кӧ, вежлавны найӧс. Донъявны уджъяс локтіс тарифъяс серти республикаса комитетӧн веськӧдлысьӧс вежысь Дмитрий Коротич. Профильный... Энергия видзтан республикаса шӧрин век дась отсавны быдӧнлы. Та могысь колӧ сӧмын шыӧдчыны, и найӧ гӧгӧрвоӧдасны быд юалӧм. Талун Комиын збыльмӧдӧны 122 энергосервиснӧй контракт. Ӧтувъя доныс налӧн 1 миллиард шайт. На весьтӧ овмӧсъяс вермасны видзтыны вонас матӧ 162 миллион шайт. Сыктывкар водзӧ дасьтысьӧ ар да тӧв кежлӧ. Карса котельнӧйяслӧн дасьлун 60 прӧчент. 88 керкалы сетісны дасьлун йылысь паспорт. Водзӧ вежлалӧны киссьӧм трубаяс. Сыктывкарса общественнӧй инъяс койалісны вӧр лудікысь видзан химия сорасӧн. Та йылысь юӧртӧ Жилкомсервис овмӧс. Уджъяс котыртісны парк, сквер, Максаковка да Лесозаводысь йӧза инъясын. Роспотребнадзорлӧн юӧр серти таво больничаӧ отсӧгла шыӧдчис 3241 морт, кодъясӧс курччис вӧр лудік. На лыдын 544 кага. Комиын котыртасны «Молодёжь Коми» форум. Нуӧдасны сійӧс Раиса Сметанина нима лызьӧн-котралан комплексын сентябрь 12–16 лунъясӧ. Республикаса том войтырлы котыртасны озыр велӧдчан программа, ыджыд опыта эксперт мастер-классъяс, а нӧшта позянлун шедӧдны проект збыльмӧдӧм могысь 1 миллион шайт. Физкультурниклысь лун Сыктывкарын пасъясны август 9 лунӧ. Гажсӧ котыртасны республикаса стадионын. Регион да карса федерация, клуб, спортшкола петкӧдлысьяс дасьтасны уна сикас площадка. Опытӧн юксясны тренер да спортсменъяс, котыртасны баскетбол, волейбол, мини-футбол да дуатлонысь ордйысьӧмъяс.